Profeshonal, e por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra. Buenas, buenas. Feliz dia. Merelita Rimi. E awe mis dos subrinanan ku a bini for di Hulanda, nan t'ei huntu ku nos tambe den studio, nan ta na Kòrsou, tantu Merely komo Rishenka. Ayera Rishenka tabata hasi asi aña, bo sa wak Rishenka riba potrèt, ayera Rishenka tabata di fiesta i awe nan a bin saluda nan tanchi stimá. Si, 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 mi sa ku den nan tanchi ta esaki tin tanchi stimá. Mi sa kaba. Ey, awe ta un dia hopi great pasobra bo sa mesa awe nos a cumpli nos di tres aniversario. Ey, mind you, tres aniversario despues di ocho aña Dios a dicidi di moldia mi casa su curason p'e dicidi di Laga e mucha e duna Cesar loke ta di Cesar. Pasobra bo mesa no por mira tantu hende lo a kere ku hamas i nunka nos lo a drenta e boto matrimonial, pero Dios a laga komprondé ku Antonieta bo ta mi preti wowo. Anto ora Dios ta hasi un kos pa nos, e ta hasié kompletito. Dios no ta hasi Dios no ta hasi nada nada na mitat. Anto bij deze mi ke kompartí ku bosnan. Bo sa, bo ta dis pasa e potretnan pa mi, Marco? Sí. Ke meni pa asina mi por konta bosnan e i yama danki un bia mas na padrino. Padrino ku a kose mi paña di kasamentu pa mi. Padrino danki pa e pasenshi. Nasha desbarita tambe. Ku ora el a mira mi tambe ta Desesperá e mior tela el a bai cumpr'é pa mi na Paris. Nasha desbarida. Danki. Aki e momento caminda bosan ta mira cada un di nos, tanto ami como mi querido Kees, nos ta asina contento cu nos cara ta papia pa nos mes. E felicidad ta vence tur maldad cu por tabata tin. Hopi tension mi ta corda cu tabata tin, pasobra ora Tele Curaçao a saca e noticia cu Antonieta ta bay drenta e boto matrimonial, e cos tabata manera un volcan. El a manera tembla, pasobra e nenan ta e ultimo cos, no pasobra wak, ta di december pa februari. Mi mes mi no ta tin mester di un wedding planner ni nada, pasobra mi tabata sa precies kico mi tabata desea. Un matrimonio ku ta bai habri wowo. Un matrimonio ta duna hende pa papia. Un matrimonio kaminda nos ta laga mira e felisidat. Ocho aña di relashon, ocho aña di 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 amor, ocho aña di Dios dilanti den kada kos ku nos tabata hasi, anto Dios a pone un einde. Mira aki, Masha bunita, su cu sa gaba su mes, pero awe m'a presenta mi mes cu mi ke graba e tres aña di matrimonio. E tres aña cu tin bia cu tin hende lo e ta gusta broma, e ta gusta haci kico. No, ora bo tin cos di broma, broma numa. Bekende yu Corsou getrouwd, esta bunita e cos a zona den mi orea. Camina mas di Corsou, Hulanda, Aruba, Boneiru, completamente plat. Noe no kier a perde nun episodio di e matrimonio. Ai, mi ta tin ku tene karchi, no tabata bon skibí, pasobra mester a pone mi nòmber promé kaba di Kees. Ai, nan tabata piki fout. Shownan ata nos aki awe tres aniversario. Mira aki, mi tabata ke e bolo di mas grandi, mi tabata ke e bolo di mas impaktante. Anto ken mihó ku Mary, Me, kon yama Mary su, su? Maris de Cor. Maris de Cor. Maris di ku mi Antonieta nunka m'a traha un bolo dje grandi aki, pero mi ta bai p'e den nomber di Cristo Jesus. Mi di Mari, wak pa mi bolo no kai, pasobra bo mes sa, la gente tiene algo de hablar, pero mira aki, Ata Mari su preciosidad. E bolo di casi dos meter anto bolo. Pasobra esey tambe bo ta tin cu tende. Casa sigur cu ta fout. Pasobra nan no ta, nan no por biba cu e realidad cu ora bo ta bon, bon bo ta. Y si bo tin Dios, bo tin tur cos. Mi kier a traha un. Ma traha dos. Niet omdat het moet, maar omdat het kan p'e gracia di Dios. Mene ora ki nan lo ta ya rabia. Mi ta hinka nan den un tension. Nan ke meni, epa, el hasi tres aña, e no a parti. No. Diabel por hasi hopi kos, pero Dios ta omnipotente, todopoderoso, ku tin su man henter su ala kubrí riba nos bida, riba nos matrimonio, riba nos hogar. Esta dushi ku awe mi por bisa despues di dies aña huntu. Nos a sinti ki chiki chiki si. Anto, si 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 den matrimonio. Steven, nos tabata kansa Steven, Steven manda kiko aki, manda kiko kiau. Bo sa, for di Hulanda pasobra no ta tur kos bo por haña e momento pa Kòrsou. Anto pa kolmo tabata tin covid. Hay mi ta tin ku tende tambe ku ta dor di ami, Minister President a kita e covid. Ke men di ta asina poder lo mi ta tin riba dje? Pero no, e angustia ku nan no ta por a soporta, ku por fin a debe drenta un boto matrimonial, kaminda nos a kere ku nunka esei lo a sosode. Mira ki bunitesa! Mi tin ku bisa Nestor Sarvase ku e bunita Potret. Un potret úniko, un potret apart. E kosnan di mas bunita m'a pone. Si e matrimonio ke a dura un tiki mas tantu, en bes di desèmber ora Keisa ku papi sa mi ke ke kasa, si el a bai un tiki mas leu, e kos aki lo a bira un kos ku mundu lo no konosé. Pero entre desèmber pa novèmber, entre desèmber, sòri, pa febrüari, den dos luna di tempu ku Maya Kovis dor di Sheila, Sheila pega mi ku kofi. Pero asina mes den un dor di kofi, m'a hasi pa e kos aki bira un kos di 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 hablar, mi nan bisa na spañol. Anto ku te dia djawe hende ta komentá den matrimonio, si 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 si, paso mira aki, mira ki bunita aki, mira aki, mira aki. Un matrimonio ku a bai manera mi tabata ke, manera mi kasá tabata ke, manera Dios tabata ke. Un matrimonio bendishoná. Nos ta deklar'é den nòmber di Cristo Hesus. I awe nos ta hasi tres aniversario. I nos ta kontentu, nos ta felis, nos ta tur kos. Dios danki. Palabra ta poko pa yama Dios danki. Palabra ta poko pa gradisí Dios, pasobra Dios ta mira lokual ku mi no ta mira, Dios ta skucha lokual ku ami no ta skucha, i Dios sa lokual ku mi no sa. Esaki ta mi amiga, mi amiga ku tin e mesun bendishon ku mi, Gianni, ku Dios tambe bendishon'é ku un persona ku tin hopi hende ariba abou, pasobra nan ke ta lokual ku bo ta. Nan ke tin lokual ku bo tin. Anto nan odio, nan rabia, nan vengansa ta stroba nan, pasobra Dios tin algu prepará pa nan tambe. Dlaga drenta numa, pasobra mi ta den programa den e momentonan aki. Sí, mi ta den programa, mi ta den programa. Tuma Gino. Bon. Bon, u a te pens'é. Sí, sí, telefòn ta bèl pasobra bo mester na bo wak na ya bokètnan di flor ta drenta. Shona un tiki pasenshi, e bokètnan di flor ta drenta anto e bo wak ta bèl mi kada un minüt pero biniendo bèk. Esaki mi tin ku yama danki na Nasha. Nasha Desbarida danki pa pone un dia ku bo a pens'ele un dia di soltero pa mi e dia aki. E dia aki tambe tabata un dia masha bunita, un dia di soltera ku nos tur amiga a selebrá huntu. Nasha danki, Padrino danki, Dulce Koopman tambe ku a regla tur tur e kosnan pa mi aya na Kranshi. Masha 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 danki, palabra ta poko pa gradisí bosnan. Aki nos a sigui disfrutá da Sandals. Esta dushi mi por kea. Tur esakinan ta ora bo planta, rumannan. No tin no di envidiá, no tin no di rabia, no tin un hende, no tin modo di gusta un hende ku no hasi bo nada. Kaminda bo tambe por, bo por basta bo ke. Kiko bo tin ku hasi? Hinka tur kos den man di Dios. Stima, yuda, hasi bon, anto lo bo mira grandesa di Señor den bo bida. Dios, danki un biaha mas pa e lokual ku bo a hasi pa nos. Ku e manera ku bo a moldia e hòmber aki pa mi, mi sa ku bo a moldi'é drechi nechi. Bo a konsentrá riba kada fase di su kurpa. Bo a konsentrá riba dos man, un altura di un meter 93 ku ta kombiná ku su man, ku ta kombiná ku su pia. No, bo tin ku shòt e pa mi kompleto pa nan komprendé ki mi ta papia. Wak, Dios a bendishoná mi ku un hòmber ku un statura di un 93. El a konsentrá riba su man, el a konsentrá riba su pia, anto el a konsentrá riba kada parti pa kuminá ku e grandesa di su mannan, ku e grandesa di su pia i e grandesa di su kurpa. Danki, Señor! Awe nos ta hasi Tres aniversario despues di dies aña huntu, mi ta sumamente kontentu, pero mi kier a kompartié asina. Mi por a kompartié simplemente bunita, leuk? No. E realidat ta ku tabata tin hopi kontratiempo, no di ami kuné, pero den hendenan ku ni sikiera konosé bo. Tin hendenan ku ni sikiera sa, pero nan tabata papia pa buta malu. Ey, mind you, un bia ku tabata tin what goes around comes around, ku nan a kaba ku mi akel entonces, pasobra mi ta keda ripití e kos aki pa e hende mira ki poderoso Dios ta. Tabata tin un hende ku a bisa, Wak hasi druk, pasobra e tempu nos no ta kasá ainda no, wak hasi druk, si un kos pasa James Bond, ke men pa bo mira kon leu un hende ta yega, si un kos pasa James Bond, e dos yunan lo bini skope sak'é fo'i kas. Asina leu un hende su pensamentu, un hende su deseo ta ku pasobra baña un hòmber bon, pasobra bo tin lokual ku nan ke i bo ta lokual ku nan ke ta, ku un hende por pensa asina leu Ku ki dia lo yega e momento ku e lo trompeká? Ki dia lo yega momento ku ku James Bond un kolo pas'é pa nos pa nos por haya goso den nos alma di fièrnu, pa nos por disfrutá un hende su derota? Bo ta komprendé kon leu un hende ta yega ku su pensamentu anto e ta skibié? Un hende ta, no ta lokual bo ta mira, un hende ta lokual ku bo ta mira Kon su actitud ta ku hende? Un hende ku ta pensa kaba si un kos pasa ku James Bond, su yunan lo yega skòpi, anto Dios di, No, mi shon. Si ta bo deseo, bo ta keda biba ku bo deseo. Mi ta kasa nan, anto mi ta regla su bibá. Anto asta Dios tabata asina bendishoná ku asta si mi lo no a kasa, Dios a regla mi bibá. Bo no konosé Dios? Laga mi bisa, buska pa bo sa ken ta Dios. Ora e hasi un stap, garantisá bo tin tur stap riba tur sobrá reglá. Reglá te den siglo di siglonan. Amèn. Kere mi, t'esei ta nos Dios. Ke men di rumannan, laga nos ban stòp ku envidia pa esun ku tin. Laga nos ban stòp. Si bo ke ta lokual ku E hende tin anke kada hende ku su bendishon. Binti aña m'a yuda. Nunka m'a spera nada. M'a yuda ku amor. E tiki ku mi ta tin, m'a yuda, m'a yuda, m'a yuda. Ata nos tur sa, ata nos tur ta papia ku ta loke bo planta bo ta kosechá. Un ta e kos di nos ta bisa tur ora, ta lokual ku nos planta nos ta kosechá. Awor mi plantashon no meresé un kosecha? Mi plantashon ora m'a yuda, m'a duna sin nunka spera nada, no meresé un bon kosecha? Anto un ta hende ta duna bo e kosecha? Ta Dios ta bendishoná nos pa nos pa nos echosnan. Ta Dios lo bendishoná kada paso ku nos dal, kada bondat ku nos hasi. Bida ta bini boomerang. Tur lokal ku bo skohe ta bini bèk, tur lokal ku bo tira ta bini bèk. Anto ta esei ta lokual m'a tira, amor, yudansa. Tur lágrima m'a trata di kita, anto awe mi ta lokual ku mi ta p'e grasia di Dios. Anto mi ta kontentu awe. Ta mi bebe un tiki awa. Mi ta kontentu pasobra awe nos hasi tres aña kasá, dies aña huntu, anto nos ta bai selebr'é awe un tiki rustig. Anto boso bo mesa mi ta pidi pa kaba sinku aña yega pa kaba pa mi asi te bon atrobe pa mi laga wak ku radio televishon direct ta transmitie pa mi bibu e tata bon esei mi ke e bole pase pa mi bole pase bole pase pa mi un ratu mi ke wak un ratu pa prome ku mi kuminsa ku e programa djawe mi mes mi mes ta stima mi mes anto apesar ku tin ora ku chèns mi mes ke duna mi mes oyada ey wak un kola mi no ta be pone kola Ta Lincha ku Tania ku Lisha di Spirit di Lincha i Sena. Tania di Antonieta bon por keda sin pone kola? Ami di mi mester kola. Pone nos fantasia, danki pa e fantasia di di padrino, nos a pone un kola. Paso eigenlijk, asi tambe mi ta tin ku tende, a pakiko gene grandi bo ta pone kola? Dia bo casa bo keda sin pone bo cola of laga no. Ke men ey riba tur cos no Belzebub ta tin cu usa e hendenan. Eigenlijk mi ta keda pone un un cola mene temporada di Thalia. Bo sa e cantante Thalia? Di el a casa el a pone un cola djaki asina kita e waspunt. Un cola asina mi ta keda pone pero un ta tin mas tela. Un por a keda lapi lapi tela pasobra si no pero esey mi ta wara ora mi bay casa na misa pa mi pone un cola djaki laga e bay trapi nan asina ki bay bou. Akinan nos ta mira nos felisidat, ai ke peyo. Mi tin ku bisa tambe ku Nestor a manda un potret Merka, diferente potret ku e ta saka na Kòrsou. Anto un di nos potretnan a gana tambe aya na Merka, na mundu, ku e mihó potret, e mihó reakshon. Mi sa ku nos tin e potret den dje, laga mi wak ku nos a pone. Pero ei no a dushi. Dushi, un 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 hòmber great, un hòmber lif, un hòmber ku ta leef mee ku mi lokura, un hòmber ya, mi sa mas ke mi basa paso bo sa nan ta bisa suku no ta kaba su mes pero tur hende ku ta bini na nos kas ta mira ku ta un hòmber gewon down to earth, e no ta un hende ku pèp, un hende ku idea, e lokura ta mi mes, e boka grandi ta mi mes, mene bo sa mester mira kaba begène yu Kòrsou getrouwd, dus ègt maya grei ku tur mi amiganan a bini for di Hulanda, famia hermanosnan, Shomara, ey tur hende, Merely, Rishenka, nan tur mi subrinanan, tur hende ku ta biba na Hulanda, Tur a bin Kòrsou e e kos ei bo sa mi ta ya sòp e kos ei bo sa mene Antonieta bo meresé wak un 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 berries de kòr aki mamita tambe bin for Hulanda di mes mamita ta keda sin bin mi ta tin no di menshoná mamita pasobra mamita te hasta ora nos ta bai seú ku karnaval ku tur kos ei wak un un wak un bunita obra di Mary's de kòr aki pa mira kees tin ku sak semper ora e tin ku duna mi Un besito den hopi kos e ta sak. Pasobra dora ke ta un dora ke ta uno beintitres mi ta mi ta bo sa kon ami tur hasi ke mene bichi kandela. Ey ta komi ke lubida Alex e dekor e dekor di Alex ey no wow anto ey mi ta anto eigenlijk mi ta kere kambia dies paña Pero mi ta tin tempo, so mi ke perde nada, so kada be ora mi bai, mi ta perde un pida kos. Anto mi di dos mes ta genoeg, pasobra esun tabata muchu, tur mi sintura ta tin ku bai plecha den, pero no. Dios ta bon rumannan, mi ta hopi kontentu, danki na tur e felisitashonnan, mira ki bunita boket di flor tambe di El Encanto e tempu ei. Un bunita paña, un bunita potret tur a blanco, papagayo tambe danki na Amadou cu e momento a a regala nos e presidential suite, ey ta kico mas mi por tabata ke di ey, ey e cosnan a cana manera Dios ke, met of zonder covid. Un dia prome cu ta dia diesocho nos tabata bringa sinkuenta invitacion o no sinkuenta, so ami di sinkuenta hende, ey bo ta kere un dia prome Ku diesnuebe men pres pisas ta bisa tur kos ta habri normal. Ey e kos tabata too good to be true. Ey bo ta ey Dios aki no ata mi ta bisa bosan Dios ta bon. Un dia prome paso ami no por evita sinkuenta hende mi di nos ta hacié den dos nos ta hacié den bo sa un dia si un dia. Ey Dios ta bon yo e cos aki ta Dios a planie. Ey danki na papi spirit mene semper Caress Valentin Hoy tambe mene semper cla para pa mi ey no danki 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 Nasha Desbarita danki cu bo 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 organisacion di soltera e e e e trahe bo san ta mira e paña e tela ey esey ta tela di Parijs esta dushi ey mi a wordo malcria ey hopi dushi ey mi tabata ina mene bon bala barika afo ey danki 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 na tur felicitacion danki tambe na e temporada di Hugo cu e momente a laga e cos ey Corsou Rond mundu ku konosé Antonieta tabata plat na henter famia. Ami ta hari ke me Jandino. Danki tambe na Kelly Jans. Ey, mira aki, no a su wega yu. Kelly Jans a bai bek ku su ku su avion partikulir pasobra el parse el a lubida un flus. Drenta avion partikulir bai Merka bin bek. Ey, dushi ku ta yu. Ey, Jandino, ora mi di ku Jandino bin ku Judeska. E di ku mi no, e no ta bin ku Judeska pasobra Judeska ta kita mi hòmber fi mi. Ke mi di Ey hopi dushi. Mi ta kontentu dushi nan no ta pa broma pero mi ta tin ku bisa e pidanan aki pasobra bo sa komo den kuantu kos bo ta pasa den sin hasi daño na nun hende, bo no ta hasiendo daño na un hende, gewoon bo ta kontentu bo ta felis pero mi ta kompronde si Dios tin su grupo di hendenan ke tin ke ta skohe pa pone pas, amor, felisidat i mi sa tambe ku Belzebub tin su hendenan tambe ku ta skohe pa destruí. Jammer, lamentablemente si, ku esnan ku ta pone nan na disposishon di Belzebub, anto e nenai nunka kosnan lo kana bon pa nan. Òf kos ta kana bon temporada, kabe ta kita pasobra asina ta Belzebub. Semper ke algu bèk. Ta p'esei ama skohe, mi ta sigui Dios. Tata, Yu di Spiritu Santu, den tur siglo di siglonan. Amen. Mi ta sigui Dios, mi ta bai tur iglesia, pasobra mi ta bai pa Dios. Un ta un eglesia ta hasi bo bon, un ta e hende ku ta prediká ta hasi bo e bon hende. Dios, simplemente Dios, e palabra di Dios. Bon, i danki un bia mas pa pa tur kos, pa tur sosten, tur amor, tur e bon deseonan di kurason. Nos ta apresiá i nos lo sigui mantené bosan semper ku e bon ehèmpel di Zanzibar. Taya bo tin ku bai. Ei t'e sekreto. Ban pa un korte komersial i ora nos bin bèk, nos ta bin bèk ku señor Constancia huntu ku nos den programa Simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inte. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki. Traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no bru. I nos te bek, awor ki nos te bek atrobe, bou di un otro un bachi, danki un bia mas na tur e boket di flornan ku ta drenta aya via di kas i nos tin deur, si ta, si. Durley, Durley, Durley. Durley, kada bes mi ta kap daña bo nomber, bo sa, Durley Constancia huntu ku nos den programa, anto e tòg ta bon pa e nan sa So ta tur hende konosé bo. Hopi konosé bo, pero semper tin dos, tres ku no sa ta ken, ken ta Durley Constancia. Danki Antonieta, hopi danki. Felis mei ta tambe na tur persona ku ta sintonisá Simplemente Antonieta riba Extra. Mi nòmber Durley Jean Pierre Constancia. Ken ta Durley Constancia? Ta un hóben ku a nase den e bario di Kirinong Abou, un bario relativamente grandi pero chikito tòg banda di esun di Bonam. Tin 32 aña di edat, mi a bai skol den área di Bonam. Despues mi a sigui bai skol tambe na Colegio Pierre Lover, mi a studia nan Administratie. Despues di dje mi a bai Bambria, mi a studia nan ICT. I den mi bida mi ta traha tambe den prensa, mi ta locutor, mi tabata conduci programa Kòrsou ta Papia, mi tabata hasi notisia tambe enanan, hasi entrevista nos ke sa. Awor actualmente mi ta na Radio Newsome, mi ta kabando stage enanan. I nan tambe mi ta hasi notisia, mi tin mi mesun programa ta konsiente tur djaluna, mitar di ocho, mitar di nuebe i nan anochi tambe. I tambe ta un persona ku ta sali na interes di komunidat pa riba topikonan bin ku alternativa i solushonnan pasobra Kòrsou. E pueblo di Kòrsou ta dushi hende i tin tur rekurso pa tur hende por haña oportunidat pa desaroyá nan mes. Bo a hasi hopi kos ke men bo ta un hoben tòg ku no ta sinta ketu. No, no, señora Marta, señora, Pa mira, señora Antonieta, Antonieta, disculpa. awor no ta problema yo, ami ta wòri ku precies e nòmber paso bo mester ami ta brua, bruadó di nòmber ta ami, ke men di mi ta preokupá. Danki, señora Awor Antonieta. konta nos, awor aki bo ta den un partido polítiko, si? Sí, exactamente, mi ta den organisashon di Trabou pa Kòrsou, e gobernantenan orgániko, i dikon e skoho aki ta simpel ku den bida bo ta sigui krese, bo ta traha un kuríkulo di bo bida, akinan bo ta awe, mañana ku Dios ke bo ke ta mas ayá, i den e kuadro di esei mirando por ehèmpel riba e trabou ku lider polítiko señor Renas Calmas entre otro riba e proyekto di lei a saka, el a saka diferente proyekto di lei, pero ku komo parlamentario hopi bes nos a kustumá ku hendenan ta traha komunikado, Einan ta papia, bo sa kon e ta papia aki, papia allá, pero un parlamentario su trabou primariamente ta traha proyecto di ley. Anto den e cuadro cu el a traha diferente proyecto di ley, e ora ey ora mi mira e trabou mi ta bisa bo sa kico ta pasa? Mi ta mira cu automaticamente cu ta un persona cu ke trece cambio realmente den loke ta trata proyecto di ley pa cambia pais, Anto mi di, Boso kita pasa na mi join e organisashon aki pa por duna un kontribushon, pasobra mi ta un persona ku no gusta papia so, pero mi ta gusta hasi. Anto den bida ora bo mira ku hasimentu t'ei i nan bo mester ta dikon, pasobra ora bo ta muri bai laga un legado, nan ta bisa e persona ei a hasi algu pa komunidat realmente i ku finalmente tambe ora ei nan por mira bo trabou durante di generashonnan. Anto ei nan mi ta. Si bo kompará e momentonan aki, bo mester nos ta den temporada di kampaña, kon bo ta sinti e ta bayendo? Ta bayendo manera mester ta? Lógikamente si bo ta den un, si bo bo ta un partido, ami ta un partido diferente, nos tur hende tin nan nan hendenan, lógikamente bo ta mama gai di otro, bo sa bo ta, pero kon bo ta sinti el bo mes komo hóben e ta bayendo awor aki? Bo sa, Antonieta, ora nos wak bon, bo tin ku tuma nota ku Na e momento aki e ta bini un, laga nos bisa hopi fiesta aki, hopi fiesta aya, poko informashon aki, poko informashon aya, pero tin atakenan si, tin atakenan ku bo ta mira dado momento ku bo ta bisa pa ki nodi, pa ki sentido. Anto bo ta bisa bo sa si nos por ta banda di otro ke nos por tin diferensia di opinion, pero ku nos por duna puntonan di bista diferente pero banda di otro e comunidad lo por haña un miñó ehempel con convivi cu otro apesar di nos diferencianan. Pasobra finalmente Kòrsou no ta wòrdu partí dor di binti un asiento, ta un pida baranka tin ku di shen i kuarenta i ocho mil hende i despues di binti un di mart nos tin ku biba dushi manera nos a biba promé. Sin sin problema ku otro pasobra na final abo tambe ta kere den e e parti ku na final nan mes ku nan mes ta bon bon ku otro. Si si wak tambe ku den abogasia danki Dios bo menshoná esei Antonieta den abogasia hopi be ora mi tin un abogado mi ta scoge un abogado pa laga nos bisa mi ta bay divorcio mi ta un caso hopi comun anto abo tin un otro abogado tambe ku ta bo sa pa regla e parti divorcio si tin propiedad pasobra hopi be nos ta caba na bon ku otro si ta laatste momento den un relacion pero Ki bo ta haba kuné? Ami ta kere ku e abogado di mi aki ta bo enemigu. Komo e kontra abogado ta su enemigu. No, ruman, den un ander gana ta bon bon ku otro. Solamente ta trata e kaso di un forma diferente, pero ku ora bo bai bèk den nan a kuminsá studia tambe abogasia, anto bo ta tuma nota ku nan ta bon bon ku otro. Nan no mester bira enemigu ku otro. Kada un tin un punto di bista i ora asta nan ta purba lòbi pa e famia no kibra mes tampoko, pero Nos, den nos kultura, mi no sa dikon, nos ta mira manera unda bes mi tin abogado ki ta enemigo di otro abogado. No, no ta asina. Ta ta e ta un persepshon robes ku nos tin. Ki ta lokual ku bo sa ta para p'e? Òf kisas abo mes komo hoben, kiko ta bo ta riba un lista? Kiko ta e kambionan òf kiko bo san ke mira? Bon, na promé lugá, bida elevá. Bida elevá e ònderstant mil un shen, nos a konosé ònderstant di dos shen i sinkuenta, shen i piku, anto nos ta bisa ku tende ene mester por biba un bida drechi, ene mester por biba un bida ku sentido, un bida agradesido, un bida ku ta brinda oportunidat. E ora bo wak landspakket bo ta tuma nota ku land ta bisa bo ku bo ònderstant mester ta 70% di bo minimo loon, esei ta nifiká ku ta mas ku mil un shen, ta mas o ménos mil tres shen algu, so awor aki minimo loon a bira entre otro 2000 i algu, si mi no ta erá, 2048 florin, si mi no ta ekiboká, ke men e hende mester pone un bida elevá. Esei ta unu. Banda di e parti di 1100 ei bo ta purba pa eduká e hende. Dikon? Paso e hende tin hopi potensial. Tur un sita ta bisa bo ku e sirbidó aña sinku, otro aña dos i otro aña unu. Pero ku ora bo saka e lès bon, ku si e une o invertí su unu bon, e tambe lo yega na tres òf sinku talento. Anto e plan di 1100 bida elevá ei ta pa yuda hende stimulá hende komprondé ku no ta pa semper bo ta keda den e plan di 1100 pero ku finalmente e talento ku bo tin bo bo tin ku bira e persona ku bo ta destiná pa ta riba Kòrsou òf den mundu. Anto pero e 1100 ta pa duna bo un perspektiva. Anto den e kuadro nos a bisa no, ònde sa no por keda abou. E tin ku wòrdu yamá bida elevá i e hende tin ku haña un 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 laga nos un sosten finansiero ku hende por biba un bida na drechi i mira realmente e perspektiva ku ta den dje. Esei ta un di e plannan. Un di e plannan. Anto kiko bo ta pensa komo hoben di e hendenan ku ta den pobresa? Bon, loke ta trae nan den pobresa den ki sentido? Osea tin diferente tipo di pobresa, den ki sentido? Esnan ku ta biba den un situashon deplorabel, un kas ku ni anke ku bo tin un kachó bòbi, No ta bi mester meresé biba ni asina, no ta bibando asina ei. Esnan ku ora awaseru kai, ora ami ku bo ta kontentu ku, epa, awaseru ta kai, nos matanan ta bai bira bunita bèrdè, pero ayanan tin otronan ku tin ku e diferente wea ku hèmber pone pasobra nan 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 dak ta lèk. Esnan ku hopi bia no tin no tin manera pa kumpra kos Di come, bisa mi? Nos tin bai break? Ah, caso mi stem ta sali, no? Bon, laga nos ban un corte comercial y djis nos te bek. Ta simplemente Antonieta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf. 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. E Berta, bo no sa unda m'a kabesali. Omni, e nan tin sèt di kama, televishon, stof, frishidèr, wasmashin, anto na bon preis. Anto un dje kosnan no lo kai bon p'e luna aki. Ki ora, bon dia, di parti Omni. Omni? Ai, danki schatje! Ai, no tin riba Omni. Omni ta un so tin. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento òf informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook òf simplemente yama nos na sero seis unu tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inskribí òf aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhe balente i inte. Bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada nama i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo. Ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Go Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. E pèrta, bo no sa unda m'a kabesal. Omni, e nan tin sèt di kama, televishon, stof, frishidèr, wasmashin, anto na bon preis. Anto un dje kosnan no lo kai bon p'e luna aki. Ki ora, bon dia, di parti Omni. Omni? Ai, danki schatje! Ai, no tin riba Omni. Omni ta un so tin. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis unu tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende. Sí, mi ta kere ku awor sí boso anda skucha mi mas mihor, no? Hesus e nan skucha mi tur lokual ku mi a splika di e kos di kasamentu, sí? Sí, mi pregunta awor ati na bo, señor Constancia, tabata ta e manera ku mi ta splika bo di pobresa, anto ku hopi bia Bo ta haña bo ku kas ku sin vloer, bo ta haña bo ku un kas ku diesocho hende ta biba den dje, ku tambe no ta normal. Anto no solamente pa kua material, pero e ta un pobresa mental tambe, pasobra bo tin ku prepara e hende tambe pa e kambio ku nan ta bai biba manera mester ta, no manera nan ta bibando. Anto mi ta ripará hopi bia hendenan no ta focus riba ègt e pobresa ku tin aki na Kòrsou òf tin hende no ta ni kere ku tin, pero e realidat ta ku tin pobresa pasobra si bo ta biba den un kas ku no tin vloer, si bo ta biba den un kas ku bo no tin bo no tin bo tin un kas ku ku dak ta lèk, ku bo ijskas ta bashí, bo no tin moda di kumpra kuminda pasobra esei no ta yega pasobra nos tur sa tur kos ta subi ménos bo entrada, anto E esei no ta yega pa nan drecha nan hogar. Un hende ta biba ku un hogar tur kibrá, ke men di onhigienisch. Dus un kos ku no ta normal. Nos tur sa kiko ta normal i kiko no ta normal. Sí, e ta un situashon, mi tin ku bisa bo, Antoinette, hopi doloroso. Anto, bo ta bo ta deskribí e manera nos a biba na pais afó, pero aki na Kòrsou den sierto bario bo a analis'é, Ta e loke exactamente cu bo a describi. Wak, un problema hopi grandi, anto mi ke break down e problema ey. Tin solucion p'e, tin alternativa p'e, pero ta rekeri diferente aspecto. Wak, e prome aspecto laga nos bisa di hende biba diesocho hende den un cas, hende mester compronde cu eigenlijk gobierno di Corsou ta responsabel pa duna famianan un dak riba nan cabes. Esey ta nifica tanto e maneho di bibienda social cu n'e momentonan aki no ta funciona, tin hopi iregularidad den dje. Ku te awor ki ta bai tin un kaso den korte pa regla e aspektonan ei di milyard bo por bisa tambe, osea bo di miyones hopi yendo ta milyard ta bira, esei ta uno. Dos, mester atende e maneho sosial, kas bina sosial. Dos, mester duna hende tereno. Tin hendenan ku ke traha. Pero no ta duna nan tereno, ta kue terenonan duna amigunan, kompinshanan polítiko, finansiadornan di kampaña, no ta duna bo un tereno. Esei ta dos. Tres, bo tin e maneho di SOW pa loke ta trata bario, aspekto di bario. A saka trahadónan sosial afó. Mester bin ku trahadónan sosial bèk den barionan di Kòrsou. Pasobra manera bo a bisa ta un parti mental tambe. Ta keme eindelijk e situashon a kana yega pasobra gobièrnu no a krea perspektiva pa e komunidat di Kòrsou por krese bai. Bo ta wantá hopi kaminda. Wak, por ehèmpel, si bo ke un negoshi, ku tur rèspèt, pa nobenta, 95 por siento bo mester pusa sèn bai mesa. Pero ora un chines bin, ora un otro hende bin, nan nan konan ta pasa fásil. Bo ta puntra esei, bon, dikon? Mi ta un siudadano ku tin un derechi den mi konstitushon pa bira un empresario, mi tin un derechi den mi konstitushon pa bira un bon siudadano, mi tin derechi den mi konstitushon pa mi paga un kas, pa mi paga un tereno, pa mi biba na drechi. Pero e drechinan aki pa años awor ta trapá. Anto e punto ta si nos ke un kambio, ku tur rèspèt, bo no por keda skohe e mesun hendenan Den gobierno di tur tempu ey, di tur partidonan, pa bo haña e, pasobra bo ta kere haña e mesun problema. Si antes bo ta tin dies hende den un kas, awe bo tin den un kas. Anto es mas, mi ta papiando di bida dushi ku mi tin, pasobra mi tambe tin un kas awor aki ku ta pagando 150 florin ku bo sa ta un ta un kas kouchi bolo. Mi ta bibando huntu ku e komunidat. Bo no kere ku ta den den bario riku, no! Mi ta bibando huntu ku e pueblo, pero e men ta yega momento ku hende mester komprende si bo ke bo derechinan. Si bo ke perspektiva, bo tin ku kambia di mente. Tur kos ta kuminsá na bo mente. Anto einan nos tin ku bai. Bo ta kere ku Kòrsou tin sen? Kòrsou tin sufisiente sen. Tòg wèl. Kòrsou tin sufi, no solamente pasobra ora un hende hasi un kos bo tin ku dun'el rason. Bo ta mira por ehèmpel ku gabinete aktual ta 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 proyektá surplus riba nan presupuesto. Ke men ta un realidat. Pero ki bo ta yabu kuné? E tin su kostonan huntu kuné di por ehèmpel OB haltu, kiko haltu, pero tin un surplus. Tin sèn, e sèn mester wòrdu distribuí korektamente den nos komunidat. Anto atrobe nos a bai na e mesun prinsipio ku nos a papia dje, ku ora bo ta bai ora ta bin kampaña awor aki, tur e partido ta bai bende nan punta, ta bende nan filosofianan, pero e pregunta ta nunka nos a puntra di un e sèn ta bin pa bo baña pèchi por nada, flanè por nada, pène por nada, bandera por nada. Nunka nos a punta e pregunta ei. Anto ora bo punta e pregunta ei, anto ora bo mester komprondé ku e finansadónan, gran parti finansadónan, ta sòru pa nos keda den e mesun situashon. Anto den nos komprondé ku tende si nos ke un kambio, nos a kohe pa un kambio berdadero ku bo no por haña kos por nada, anto e ora e Kòrsou ta kuminsá drecha. Pasobra e ora kada siudadano ta karga nan responsabilidat di unu, lesa, skucha i analisá loke kada partidonan i hendenan riba e lista ta bin kunele komo propuesta pa saka Kòrsou for di e problemanan sosial, e problemanan edukashonal, e problemanan moral ku nos a den pa siglos akinan. E asuntu tambe di salubridat ku nos ta den. Nos tur sa ku nos ta den un situashon ku ya no ta di. Ta ora bo haña bo den situashon bo ta haña sa ta kiko ta pasando den. I i i i i i tin hopi hende tin reklamo e manera ku e dòkternan ta atendé ku hendenan ora ora malesa presentá òf un situashon presentá. Bo sa Tonita, salubridat públiko ta un problema hopi serio, ta un problema ku gobièrnu di turno tur a skuif e problema ei bin pleister pero no a a a operá e herida. Wak, unu, e servidor públiko por ehèmpel ta wòrdu di finansiá dor di kada prima ku nos ku ta trata paga i e défisit gobièrnu ta kubri pa aña. Ke men bo banko seguro sosial. Un di aspektonan rondó dje esei ta ku no tin kòntròl ken ta tras si òf no. Bo mester bini ku wèrkbuk. Mi ta pará pa reintrodusí wèrkbuk. Tin e werkboek bo tin un kódigo. Si bo ta kobra ònderstan, ta un kódigo bo tin. Si ta penshonado bo ta, un kódigo bo tin. Si bo ta un trahadó di tantu salario, un kódigo bo tin. Ke men, ki bo ta haña bo kuné? Bo ta haña bo kuné ora ku bo ta haña un kontròl muchu mas efektivo di kuantu sèn ta drenta den e fondo sosial pa bo paga e kuido ku nos tin ku ta sumamente karu tambe. Ese ta un aspekto numero un. Aspekto numero dos ta ku tin e problema entre dòkternan di kas, Hap, Gobièrnu di Kòrsou, CMC, nos a mira awor aki un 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 CIC ku ta operando rudia, ku eigenlijk hopi pregunta ta dikon no ta CMC ta hasi trabou ei, esei ta un chapita atrobe, pero ku a yega momento pa nos por bini huntu, wak no tin sentido bo bai guera ku un espesialista, bo no ta gana niun hende, skucha bon komunidat, niun hende no ta gana guera ei. Pasobra ki espesialista si no, mi tin ku hasi 40 ora pa siman, 40 ora mi ta operá. Keme e lista di espera ta sigui subi, hende ta sigui muri, hende ta sigui bira siegu den e pais aki. Ke men a yega momento pa nos por bini huntu bisa spesialista, ok, bo sa bo tabata traha pafó, bo tabata gana tantu, bo a bin paden, nos ta ban eliminá òf drecha LNT pa bo. Pasobra na final ta e pashènt ta sentral. No ta ami komo hende ku ke bai ke pa komunidat vota pa mi òf e ministernan ku ta sinta òf e parlamentarionan. No ta nos, ta e pashènt, e komunidat di Kòrsou ta sentral. Anto ora nos tin e mente di ku e komunidat, e pashènt ta sentral, Tur guera kaba. Dikon? Pasobra mi ta komprende spesialista ku spesialista. Pasobra ke ta pasa? Nos ta ban hasi tal kambio pa bo. An, dòkter di kas, tal kambio. Nos tur ta biba bon den e pais aki. Nos por biba bon. Pero e kultura ku tin, ku tambe tin ku manda riba bo, e kultura di show time, ora mi yega, aplausonan ta kai, e kos ei mester kaba. Pasobra tin sufisiente problema pa nos keda krea divishon den nos komunidat. No por sigui di e forma aki. Bo sa ora bo tene tur e ku nan aki bo ta lamentá ku e parti prinsipal ku tin un sosodé den nos komunidat mes no ta wòrdu hasi, anto hopi bia ta nos, e komunidat, e pueblo, esnan ku ta malu òf esnan ku tin un bai dòkter, ta nan ta bira víktima di kalke situashon ku tin. Ta meskos ku ántes bo ta paga, bon awor aki no tene mas, pero ántes bo ta paga bo plaka pa bo ta den eerste klas, Ora Pencho come palchi bo ta bay den tweede. Pero pasobra sèn a caba. Pero henter temporada di bo bida bo a paga pa bo ta den eerste klas. Ke men di bo ta lamenta cu tin ora un tin un hende pa cue trek e cosnan aki recht na fabor di comunidad. Ki ora yega beurt pa e pueblo di repente no tin sèn. Sèn a caba, no por haci nada, tur cos ta keda Mesun kos, pasobra te pueblo ta bai bira e víktima ku mi tin ku wara kasi shin aña pa mea bùrt pa wak mi wowo, te ku ora nan ke wak ya mi a bira siegu, pasobra ami, abo, e si por paga nos sèn bai Klínika Balaguer na Colombia pasobra nos sin ta bai para wara nos bira siegu, pero esun ku no por si tin ku para wara e aki kuater luna, mind you un lugá asina chikitu ku bo tin ku wara aki kuater luna pa bai un bùrt. Pa bo bai pa bo beurt na dokter of spesialista. Pues anciana tenia ta no a sigui riba e parti salubridad manera bo ta menciona e reto nos tin wak loke nos ku cuminsa haci ku mi ta convenci den dje ta awor aki mi ta kere nos tin ku bin ku reforma salubridad kiko esey ta nifica awor aki nos tin ku gewoon suspende e maneho di den hospital Laga un par di spesialista bin pa un òf dos aña pafó di hospital, nos ta finansiá nan pasobra nos a komprondé ku no tabata nan ta pone suma pa operashon, ta Economische Dienst na eilandsgebied tabata pone preis, laga nan bin ku preis, laga e nan ku ta riba lista bak. Mester ba e kantidat riba lista awor ki nos no por keda pretendé ku tur spesialista di hospital òf di hospital e no ta saliendo awor aki na fabor di pashènt, e úniko manera ta Halt e maneho aki op, saka e especialista of laga e especialista djafó bini den o den consultornan pafó di hospital pa un periodo di un of dos aña pa asina e comunidad por haña urgentemente loke ta trata nan cuido cu nan merece. No ta posibel cu bo ta tra ba contribui, bo ta un pensionado of bo ta un hoben, bo ta adulto cu ta tra duna tur pa pais bay dilanti, gobiernonan haña placa, ma nan ta haña placa pa bo sinta bay den guera cu tur hende. Anto ta mi mi kere ke plaka mi bai Colombia ku neno. Paki mi ta traha kontra mi den un SB ku kaminda mi tin un minister e bana ku ta enteramente den un guera ku botikario, den un guera ku hospital, den un guera ku dokter di kas. No tin mester. A yega momento no ku nos tin ku reevaluá kiko ta pasando. Si e pashènt a bludu muri no, pakiko tin hospital? Pakiko tin dokter di kas? Pakiko tin e e kuidonan di si mi ta trata tweede of derde lijn SGR? No mester nan. Pasobra ora e pashènt ei no ta tur kos ta ei pa e pashènt. No nan pa e pashènt, e pashènt pa nan. Ta esei ta e punto, suspendé, esei ta unu. Dos, huisartsenpost mester bai bèk den man di dòkternan di kas. E struktura ku a traha, ku a kosta kuater mion inisial i no ta bon. Dòkternan di kas tin e responsabilidat di kuida nan pashènt asta despues di oranan di trabou. Nan a hura p'e. Bo tin ku duna nan bèk e kuenta di eskolapies ku sierto dòkternan ku sierto hendenan ta gana plaka mester kaba den e pais aki. Ke men duna e dokter di kas loke nan meresé bek. Ata bo huis artsen post aki, gobierno tin komo supervisor. Ke men ku ta wak, e ministerio di Gemen ta wak, ok, boso ta kumpliendo ku boso tarea, SVB ku ta paga, tambe tin ku voer uit kontrol, tin ku tuma reklama den huntu ku inspektor di salú pa asina e kos si por kaba. Na e momento ku bo duna dokter di kas e outoridat pa duna nan huisartsenpost unu, pa esas skapa sèn, pasobra awor ku huisartsenpost un stichting. Dos, Bo ta yaba ku e dòkter ta bai traha muchu mas serka bek ku otro manera antes. Tres, bo por bisa por ehèmpel den tres kuater luna bo por tin entre tres pa sinku huisartsenpost pasobra ya kaba mayoria dje dòkternan tin un konsultorio, e mesun konsultorio ta bira manera un mini huisartsenpost den e e área ei den e region ei. Anto e problemanan ku bo tin ku sali fi banda bo wespen, bo tin ku yama promé, ta skucha bo, bo tin ku yama. Un telefòn ku por ta nan ta kue, òf un telefòn ku por bo analis'é bon, ku nan no ta haña ta nesesario, pero e nan muri na kaminda. Ke men, bo tin hopi kasonan asina ku te awe a bai drumi. Sí, nan no ta bien afó. Nan no bien afó. Anto e kues, e kos ku hende no ta investigá bo kaso, tambe tin ku kaba. Anto investigashonnan ku nos a komprendé awor si di CMC ta ku hendenan ku ta biniendo nan ta eerste hulp ei, no a baha. El a keda mes òf a subi. Ke men e konfiansa ku tin Dios es pasobra ku tur ta bini tin no tin konfiansa pasobra si no e señor pa nan lo a baha tòg pero e baha e ta entra nan auto bai tòg CMC anto bo a suposta pa bo tuma e enkargo ei mas mas grandi ku ta posibel anto baha e preshon ku bo tin ku pone riba bo hospital pero si no a tuma lugá den den realidat e no a tuma lugá anto yega momento ku nos tin ku evaluá e kosnan nos tin ku analisá nos tin ku pone man na nos skouder bisa bisa por ehèmpel bo sa ki ta pasa m'a faya kinan pa faya kinan ban ban rekonsiliá. No ta tempu pa nos keda dividí e komunidat aki, no ta bai. Ya, bo sa ki ta pasa, no ta nuene ta dividí e komunidat, e komunidat mes ta dividí su mes. Pasobra bo tin mag di ta un partido, mi tin mag di ta mi partido, pero e problema ta ku tin sierto hende no ta respetá e loke ku bo ta. Anto einanan nan ku nan mes ta di, wak, abo ta, abo ta. Trabou pa Kòrsou, trabou pa Kòrsou. Pa mi no ta bisa Kòrsou, kada bes mi ta brua bo mesa. Abo ta trabou pa Kòrsou. Si bo ta trabou pa Kòrsou, ok. Éksito, mi ta respetá bo. Ami no ta un sekreto, tur hende sa ku mi ta vota Mimi. Pasobra despues di binti aña ta limosná pa mira komunidat, te a yuda mi mira komunidat. Awor mi ta respetá bo, mi ta bay para diskutí ku bo ku Kòrsou pa Kòrsou no ta sirbi, ta koi lo. No! Anto esei si kada un di nos ta pensa, poko di mi tabata papia ku Señora Micheline Heiliger, mi tabata bis'el, wak, e problema ta, hopi bia nos ku nos ta pleita ku otro pa motibu di politica, anto kaba kiko ta pasa? Nan ku nan mes ta bon ku otro. Defuntu Wills a bisa shen aña largu ku e no ta bai traha ku par. Na final kiko el a hasi? El a traha ku par. Dus nos, loke ku nos ku ta e komunidat, pueblo tin ku siña hasi, respetá lokual ku esun ta. Meskos ku mi ta respetá di bo wak, ata Facebook ei, e ta bira mene un chaos. Mene kos ku nuene no tin mag di bisa ken nan ta, pasobra manera bo bisa ken bo ta, tur rende ta kla, esnan ku ta otro partido ta kla pa ataká bo. Dus pasobra no tin respèt. Ta p'esei ami no ta diskutí riba Facebook over di part politika. Pasobra ami ta e hende ku mi ta, anto bo por tira palabra kuantu ku bo ke, pasobra palabra ta bientu. Tanten ku bo no menshoná bo nòmber, si no mi ta koncha bin aden. Te ora bo menshoná Antonieta mi ta koncha bin aden. Pasobra mi ta gusta koncha bin aden, bo a komprendé? Pero pasobra palabra ta bientu. Ami no, un kara diferente peluka ku mi tin gana di bis'e un kos mi ta bis'é, ku mi tin gana di opiná mi ta opiná, pero by now, meskos ku nan ku e grabashon ku mi tabata tin. Den Curso di bo soño cu mi a bisa tur hende, m'a motiva anto tur hende pa nan vota pa Mimi, pasobra con cu bai bin ta danki pa señora Mimi, nos bosan ta sinta akinan pa Curso di bo soño, pa bosan upgrade, halsa calidad di bida, pasobra di nan ta onderstand trekken, nan no ta traha, mi bo bai bisa bosan vota pa otro cos pasobra si no mi ta sinti mi un traidor, mi ta sinti mi un Judas Iscariote, anto esey si mi no ta, anto kesey a sali cu nan cu e pone mene cu ta un Tun ku un ta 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 Cristo pa manda ku mi a konsehá e hende pasobra un ta obligashon. Por ta tin wende sinta ei den ku ta bisa ok great ta señora Mimi a ta sponsor kurso di bo soño pero mi ke vota p'e. Tambe un ta problema. Pero mi deber si ta pa motivá bosan ku esun ku tin sinta aki nan dor ku bosan ta bisa mi kiko ku e lès ta sigui anto mi tin ku motivá bosan si bosan ke p'e lès sigui esun ku a kuminsá lo ta úniko lo bai kuné. Nos tur sa ku ku ora ta trata di kosnan aki ta sigui bo ta sigui. Bo a kuminsá ku un kos, laga pasa bo kuminsá traha kas na tera kòrá bo a bin sinta mi ta kab'é. Dikon mi no por kab'é? Pasobra ta abo a kuminsá kuné. Bo a komprendé? Anto e ora mi ta konsehá Dios, bei nou, si nan no a skucha mi via Facebook, nan ta skucha mi awor aki, Ami, mi konseho di voto ta Ludmila Larmonie Cecilia. Pasobra den e binti aña di dun'e un chèns ku mi tabata pidi tur ku a sinta kaba, tur ku a sinta kaba, keme e gobièrnunan di turno, No e gobièrnunan djawor, pasobra esun djawor mi no ta konosé nu hende. Dus mi mi tampoko mi no tabata konosé, m'a sinta ku tur. M'a pidi tur ban traha huntu pa bienestar di komunidat. Ban huntu, kòrda bo, ami ta Fundashon di Union Chèns, ban huntu ban yuda e pueblo efo ku tin mester. Esnan ku ta bati na mi porta pa un hende no bisa, Pueblo ta general ta ken? No. Esnan ku ta kere di Antonieta, esnan ku a bati na porta di Antonieta, esnan ku ta sigui Antonieta. No, no hasié. El a drenta djaki, sali djaya. Ata un di e ministernan, un un di e ex ministernan, Gaby bisa asina anto, m'a papia kuné kasi kuater sinku bia. Splik'é e situashonnan. M'a hür un bia un bus. Mi ta papia p'e komunista, mi ke menshoná su nòmber. M'a hür un bia un bus. El a si ai. M'a laga traha boli kachupete p'e. Nos tur den bus a sinta kome mas. Mi por chupa bo, m'a chupa si. Ta chupa asina ki mi por a chupa bo pa komunidat. Hür un bus. Bai ku bo kaminda pasobra e di un tin pobresa. M'a bai ku e eks minister ei, mustr'é kaminda kiko ta ami ta yama pobresa. Un meneer cu tabata dooi dje cas no, fe ora el mira e señora minister a yega no. Bia pasa no, bo sa kico ta prome cos? Antonieta mi no ke pena nan ke drenta mi cas. Do bo mesa e gainan ta gaina rof. Mi mesa ta yen miedu, pero bo mesa mi ta tin Dios cu mi, mi ta reza tanto mi ta reza mi so. Antonieta bay fi djaki, si bo ke abo ta drenta, mi no ke pena nan e bini. Na bin un bia caba, wo ami wo no cu sigur no, cu fe, mi di cune, tende, awor kila bin cu mi e ta bay yuda bo. Anto nieta mi no ke pene nan ki bina mi ka e hopi rabia den nan kurpa kere mi. E guy m'a konvensé tòg. E ex minister a drenta tòg den nan kas huntu ku mi. Bo sa ku te awe yude? E guy a yama mi di ku mi m'a bi na palabra malu, pero m'a bisa bo no bin kende nai. E no a bay yuda nan, e no a bay yuda niun. Bo ta komprende kiko mi ke men? Ke men di, un hende no por mi splika mi nada pasobra mi tin un miyon motibu dikon mi ta para tras di Ludmila Larmonie Cecilia, paso e, nèt e ku mi a no konosé, tur kos ta kla, mi ta kla, mi tin nada mas pa demostrá, mi a yuda binti aña te a bin riba nada asina aki, bin bisa mi, ke men su sekretares yama mi bin tende. Dus bon, meneer nan ta bisa den hende grandi nan ta bisa bon asin por ta mal pagá. Mi ta para su tras. Mi ke p'e bini bèk. Mi ke p'e tei. Anto ora e tei pa SOW, huntu ku reda sosial por ta mi por keda pone preshon bai yuda e kas di famia ei ku nos a bai saka dje. Bai yuda tal kaminda. Mester kuminsá un kaminda di yuda. Nos no por keda ku kada kuater aña tur hende ku ta bai partisipá tin ku keda gaña komunidat. Hendenan sa ku hendenan pobernan nan mentalidat un tiki mas otro, bo ta sinta gaña nan, anto e pobernan ta keda trobe ku speransa, nan kas ta wòrdu drechá, nan ta haña trabou, nan ta, no por, no por. E no ta bai. Wak na kasnan di hende grandi. Bo, mi ta bisa ta tur, pero hopi dje kas di hende grandi nan tambe no por. No por. Kiko papia ku mi, papia ku mi Constancia. Bo bo sa Antonieta, ora mi a skucha, mi a skucha bo enfaticamente. Mi ta komprende bo, pero e problema di hopi ta ku kiko ta pasa nan ta usa e edukashon abou di e pueblo pa keda gana. Esei ta partinan di tur manera bo ta menshoná. Anto bra a yega momento si bo ora menshoná kas hende grandi, bo ta sinti bai riba un ratio Enia, AOV, Anto den parlamento partidonan a vota pro, excepto di Trabou pa Kòrsou ku a vota kontra, pa benka 30 miyon, 45 miyon 30 ai den Enia. Awor, bo ta un instituto di lugá den e grandi. Bo ta haña e AOV di 800 florin mas algu ku gobièrnu bo ta serka. Kon hende grandi por kome? Kon bo por kon bo paga e trahadó? Bo sa kuantu lugá Ministerio di GMN mester a sera pa e motibunan entre otro? Anto a yega un momento ku Bert su responsabilidat ta pa oumentá OV. Pa ene tin hopi otro alternativanan. Dikon hendenan di Girobank si mester a pèrdè riba 1.2 mion? A yega un momento ku nos a tuma desishonnan, e ta difísil, pero tuma desishonnan korekto i efisiente pa OV no por keda 862 mas. OV mester bira por mi ménos 1150, 1200. Kòrsou tin seri bo presupuesto. Mi bai paga 30 i 45 mion, un robo di 1.3 milyard. Mi ta bai kompensá ene grandinan awor ku un penshun respetá. AOV mi tin ku subi, no Enia. Tin alternativa. Wak, un dje promé alternativanan pa Enia, pasobra hopi ta bisa no tin alternativa, no ta bèrdat. E promé alternativa pa Enia ta, bo por si bo ke bo ta likid'é, ke men enan ku ta kobrando penshun, bo ta sigurá nan penshun ku nan ta keda kobra, bo por bisa te ku un suma mes tambe, laga nos bisa, laga nos bisa ku 300 florin, 500 florin pa luna òf bo ta kubrié kompleto tanten. Esnan ku a kuminsá ku penshun bo duna nan sèn bèk, esnan ku di 50 pagando penshun tambe bo duna nan sèn bèk. Dus ta un manera pa bo likidá ene pero ku ene ta keda ménos perhudiká pasobra esnan ku haña nan sèn kompleto bèk ei ta bai un otro penshun verzekeraar ta tuma e sèn e bolsa over anto nan ta sigui paga riba dje i por kobra. E di dos kos ku bo por hasi ku ene ta ta bende e kompania ku un otro kompania seguro mas grandi ku ta tuma e polisa pasobra na e momentonan aki e hendenan ku tin un polisa na Enia ta pagando. Keme nan ta pagando si tur hende sa paga masha dia lo bo a tende ku for den problema aki bo no ta tende esei ainda pasobra e hendenan ta pagando. Keme e opshon ta bende Enia no bende ku e 1.3 milyar ku pueblo ta paga ku ta ku e abuso ku e ladronisia ta atrobe. Bende Enia. E otro opshon ta kiko bo ta hasi gobièrnu di pasado E tabata bou di Partido Nacional, nos tin cu reconoce, osea, e realidad, cu nan a lanta Girodienst. Ta tin un gobier, ta tin un, un disputa entre gobierno Eilandsraad cu gobierno central. Anto e por a financia, entre otro, rutanan di banda bou, penan di banda bou por a bin pariba, nan a bin cu Girodienst cu despues a bira Girobank. Lanta un grupo di Banco Nacional awor aki. Girobank no ta existi mas. Tin un buraku den merkado loke ta trata bankario. Bini ku un grupo, un banko, kaminda. Bo ta yama Aruba tin Aruba Bank, bo tin por ehèmpel ora ei bo ta yama Curaçao Bank, kaminda ku unu. Enan ku tin problema ku kuenta ta un kuenta lokal, i despues bo mester tin un kuenta di 3000 men nan ta bende awor aki, bo ta lanta un banko ku tin kuenta lokal internashonal i bo ta lanta un banko di invershon. Kaminda bo ta invertí lokal i internashonal. Anto ki bo ta hasi? E enia ku bo tin awor aki ku tin problema ku binti 27, probablemente lo mester bin kasé aden, bo ta hinke den e banko di invershon. Ke mei ora ei dor ku e banko ta hasi invershon, e ta sigurá e sèn di e aseguradonan. Ke men ku pueblo di Kòrsou no mester paga 45 mion 30 aña. E ladronisia no su kite for riba mesa. Tin sufisiente alternativa ainda. Ke men loke ta trende grandi, mester bin un maneho di kuido, pasobra no tin maneho di kuido efisiente, no tin. Dos, mester oumentá AOV, anto tres, pa pone shè riba e bolo, mester sinta ku tur stakeholders pa bin ku un maneho na nivel nashonal. Pasobra abuso di hende grandi ta tumando lugá i esei tambe mester kaba. Bo mesa, kiko pa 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 terminá kiko dikon, pasobra mi tin wak kon mi ta puntra no, dikon bo ta seka nos awor aki, dikon Hendenan ku ta wak awor aki, nos tin ku bisa, vota pa bosnan. Ki motibu? Duna mi un par di motibu dikon bosnan si. Pasá esaki tabata su pregunta no e be ku hende ta puntra ku ta no ta fásil pa duna un konteksto pero mi ta bay splika esaki kiba. Na promé lugá Reynolds Campos komo lider polítiko a trastabou komo parlamentario a bin ku diferente proyekto di lei entre otro un proyekto di lei por ehèmpel so ta tin hopi diskushon riba moralidat pa Anker di nos konstitushon ku no ta aseptá ke men no ta no por kasa entre mesmo sekso. Ke men parlamentario Calmes a kumpli i ora a tutsi lei nos a manda e lei mi mes a manda e lei te Aruba seka huristanan anto ora ku nan analisá nan a bisa e lei ta faktibel ke men ta posibel ta asuntu interno Hulanda no por nenga esei. Ke men esei ta uno. Dos, nos Calmes a perkurá pa bini ku por ehempel fondonan pa partidonan traha lei. Nos sa ku gobièrnu tin e Departamento Hurídiko a WZ ku si por bin ku proyekto di lei pero parlamentarionan no tin instrumento ke men a bin ku sèn riba mesa 100,000 florin pa por parlamentarionan por bin ku proyekto di lei. Tres, Trabou pa Kòrsou a mustra di ta konsistente riba su plannan. No a desviá for di su plannan. Nos plannan ku nos tin ta for di aña 2021. Nos a kampañá 1100, nos a kampañá bida elevá, nos a kampañá enseñansa, edukashon, Nos a kampañá kombertí shushi den energia. Tur e plannan ei ku foi binti bini un trabou pa Kòrsou a kampañá kuné, nos a kampañá na e mesun plan i ta mesun konsistente. E otro aspekto ta tambe ku nos un partido ku no ta tuma spònser. Pasobra ora bo tuma spònser bo no ta punta unda e pèchi, unda e flanè, unda e bandera, unda e sticker, unda tur kos ta sali, unda ta paga kuriente pa bo. Anto ke ta pasa ora bo no ta tuma sèn, bo no tin responsabilidat di duna e fiansadónan di kampaña. Bo kono ke nos ta e úniko bisa partido ku no ta tuma fiansadó, no ta tuma sèn serka niun hende. Anto un partido asina e ora ei ku nos ta orgániko konsistente, loke nos a primintí for binti 21, nos ta keda pará binti 25 i nos a kuminsá kumpli kaba, siendo den oposishon. Pero awor aki nos ta pidi komunidat di Kòrsou un konfiansa pa drenta gobernashon, pasobra plannan mas grandi pa ehekutá, bo mester di sosten di mayoria. Anto den e kuadro ei, tur ku nos ta konsistente, nos ta pidi komunidat di Kòrsou vota riba Trabou pa Kòrsou. Hopi danki bo mesa komo hoben, bo mesa éksito tambe. Danki, Mi ta, mi ta, Antonio. mi ta, bo sa mara tin mas hoben ku ta interesá pasobra tin un momento mester bini kambio. Ke Mester men un kambio. kambio den sentido di e grandinan ku tei mester duna tòg bosnan komo hoben oportunidat pa bosan profilá. Pasobra si bo keda tur ora un por duna un por duna hobennan un chèns, anto Ta ta ki dia bosan ta haña chèns di yega kaminda kada un di bosan ku yega ku pensamentu nobo i ku ta hasi. E e importansia ta no solamente papia pero hasié, praktik'é. Ban duna e komunidat, e pueblo un chèns pa nan tambe por bisa Por fin nan ta sintiel den nan saku. Pasobra hopi bia nan ta bisa si nan ta hasi tur hende ta bisa nan ta hasi tur kos, pero e hende mes no ta sintiel den nan pòtmòni ku epa kos a drecha pa mi. Pasobra manera Dios mi ta spera éksito na bosa naturalmente, ta bo mesa promé ku elekshon mi ke bo un bia mas den programa si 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 ami si ta gusta duna hobennan oportunidat. Kere mi pasobra mi ta kere ta Muchu hende grandi tin bia nan ta malu, nan no ta masha bon. Bo sa duna bosnan un chèns pa bosnan por yega i kisas ta den bosnan man na final e pueblo por sinti ku inderdat por fin nos ta konta. Antonieta hopi danki. Manera semper ta un placer. Danki tambe na tur personanan ku a sigui e programa Simplemente Antonieta. I nos ta abri pa atrobe oportunidat. Bo ta ku djis pone bisa nos ki dia ta posibel. Nos a pone fecha riba agenda pasobra nos ta ei pasobra nos por interkambiá, kombersá di tur desaroyo general i tambe di aktualidat. Bon, laga nos bisa, laga mi wak ku no tin nada mas partikular, sí, nada mas, esei tabata tur kos pa awe. I mañan ku djoske kiko nos ta pasa Marco? Bon bisa mi, bon bisa mi kuchi kuchi den mi orea. Ken Gino nos tin mañan? Kua señora? Over di kiko? Nan nan ta pensa. Bosan kabi pensa, kabi papia, anto kaba bisa mi. Si no mi tin ku keda ketu, mi tene bosan. Bosan ta kla, bosan pens'é? Esun di Valentine? Ah, mi dun'é nan. Bosan kòrda mi? Mi tin ku manda nan p'e no. No, man manda esunnan di kasamentu no. Awe ta mi dia ku mi hasi tres aña kasá, man manda esei no. Sí, m'a bisa ku mi ta dun'é, pero mi duna marka e mi mand'é. Ki nos tin mañan, Gino? B'a pensa promé ku bo papia bo si? E tópiko bo tampoko, Marco? E señora. An con hende mester ta den den cu otro. Nos a tin esey mañan cu José den pub cu mi tin? Ok, ok keda pendiente cu Vivian tambe duna su punto. Bon Vivian semper ta duna su punto. Ah esa ok. Awel bon pa nos keda si no bon ban ban bin baran ban ban. Ok pa nos keda bin bon. Bon bon. Ey bon dushi nan esey tabata tur kos pa awe. Bo mesa un bia mas danki di kurason. Danki un bia mas pa tur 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 bon deseonan. Boket di flor nan di ku mi tin kasi djesun boket di flor ku a drenta. Anto Wantá kiko ta warda mi kiko aya kiko bo ta hasi na kuantu klas bo bewaking. ta? Dus mi ta pasa tuma Ta nan mi no sa di ke nan ta pero 5D. danki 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 di kurason bo mesa. Dios bendishoná kada un di bosnan Ricamente, segun nos ta bay haciendo bon y corda laga nos ban respeta otro. Si esun ta oraño, abo ta cora, esun ta berde, esun ta ros, whatever cu un hende ke ta, laga nos ban respeta otro. Hunto nos ta logra y dividi hende lo vence nos. Na final di tur cos, despues di 21, nos tin cu come, nos tin cu sigui baila, nos tin cu sigui goza, nos tin cu sigui entretene otro, pasobra bida mes ta sigui normalmente. Awor bo a bira malo cu hende cu bo tin años ta bon cune pa motibo di politica, anto nan cu nan mes ta bon cu otro. Tur kos tin ku bai na bienestar di e komunidat. Mi malu ku bo malu no ta yuda ningun hende, ke meni laga nos ban p'e. Si bo mira un hende ta gaba su partido, lag'é no. Lag'é den su mundu. Abo den bo mundu, e den su mundu i ami den mi mundu. Kada hende tin nan motibu dikon nan ta bai tras di ke, pero kòrda si, promé ku mi sera Marco, esaki sí mi tin ku bisa. Por fabor, habri, pidi Dios habri boso mente pa bosan por vota konsiente. Awor dikon mi ta bisa? Un hende ta yama mi, ora mi a bai wak e telefòn, e tin un potrèt di un partido polítiko. Mi ta bai bisa ta di ken, pasobra esei ta al kaso. Awor bo ta yama mi. Pidi mi yudansa. Anto bo tin un potrèt di un partido polítiko. Ta kiko e koi? Fi ora bo ta vota pa un hende, no? Pa pasobra bo sa ku e hende por sali na vanguardia di henter e poblashon di Kòrsou. Awor bo por ta yama ami ku no ta polítiko, mi no ta mi no ta parlamentario, mi no ta minister, mi no ta eks diputadonan, pa ami yuda bo, anto bo tin un, mi sa ku nos no por vota pa kos, aunke ku nos tur sa masha ten truene, mene mi mester ga serka bo san ta vota, Ta ki ta duna? Ta ken ta paga? Ta kiko ta haña? Pasobra nan mes a hasi hende asina ku awor e kiko bo ke vota, promé kos bo ta puntra ta ki ta duna. Ta asina a hasi ku nos, ta asina a hasi ku komunidat, ku no money, no vote. Don't no vote, no money. Ta hende hasi nos asina. Anto e no mester ta asina, pero ta asina e hendenan a hendenan a bira. Anto dado momento si bo ta beza ta vota pa un hende ku sa ku no por yuda abo te por yuda efo, shon, pidi Dios habri bo mente pa bo por vota konsiente. Mene mi ta bisa tur hende, baila, gosa, Come, hari, e por ta mi mes ora mi organisa un cos. Come, hari, baila, bai tur caminda, probecha, ta awor ki ta nos unico oportunidad cu nos por baila, cu nos por hari, cu nos por gosa, pero ora bo yega tras di e vierkant ey, pidi Dios habri bo mente pa bo vota consciente. Y corda esaki di Antonieta, ora Antonieta bisa bo un cos, corda cu Antonieta den e binti aña y te cu awor aki, Un ta di e temporada ki so mi a yuda. Mi a yuda december, mi a yuda november, mi a yuda october, mi ta yuda no september, mi ta yuda augustus, henter aña ami ta para pa esnan ku ami ta yuda. Kòrda tin hende ta yuda awor aki, anto despues di 21 a despues di 21 di mart, Si bo por tene mi conseho, no bini serka Antonieta si. Laga nos ta sincero. Ban serio pa e cosnan. Vota pa un hende cu bo sa ken sea ke ke ta, cu bo sa ke ta sali pa esnan den necesidad. Pa bo sa ke ta sali esnan cu ta den pobresa. Pa bo sa ke ta sali en general, no matter ke ta den pobresa of no, pa e pueblo di Corsou. Awor a yega tempo pa nos por. Bisa ku nos ta sintié den nos saku. Laga nos ban ègt hopi serio ku e kosnan. Anto ya, ami mi tin no des propagandá, pasobra tur hende sa mi kolor, mi no ta kambiá pa nun hende. No ku señora Ludmila Larmonie a yuda ami personalmente ku nada, so mi no tin mester ni e peluka aki di Black and Beauty hè, ni dje e no a yuda mi ku nada, pero p'e simplemente el a yuda algun grupo di Curso di Bo Soño, mas ku mil hende di Curso di Bo Soño. Ora tur hende ta un bia pa aña, tur hende tin e mea bistí di Down Syndroom ta show aki, show aya, show aki. Nos a organisá kos despues pa hendenan di muchanan di Down Syndroom, e brasa pa nos grandinan, ke men semper bai. For di na aña 2021 nos a keda hasi kos, anto esei mi ta apresiá. Sorry, mi ta keda bis'é ku e manera un disko rayá, Pero t'esei ta realidad, pasobra den e psan cu a sinta den e 20 aña ei, nunca a yuda pa yuda. No yuda Antonieta, pero pa hunto nos sera un team pa yuda esnan ei fo. Anto t'esei ta realidad, mi no por cambia for di historia, pasobra t'esei ta e historia y t'esei ta e realidad. Cada hende cu nan derechi, nada no ta obliga, pero atrobe prome cu mi sera, pidi Dios habri nos mente, Y laga nos ban vota consciente. Ok, laga nos bisa te mañan cu Dios ke den otro edicion di Simplemente Antonieta! Ey, ey, ey! Ey! Ya! Ya, ey, mira yu, felicidad yu! Ay, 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 ay!